le sillage des Jeux des îles de l'océan Indien, Mauritius News a rencontré le chef du cabinet du ministère de la Jeunesse et des Sports, Moubarak Ahmad Boudon. An 1985 e 2003, Moris finn konn de Jeux des Îles. Ti ena enn lies popiler extraordiner. Enn de bann akter prinsipal, si nou dir, dan 2003. Ou ti kapav fer nou reviv sa moman de 2003 la, silvouple? Anfin, an 2003, e mo bizin dir ki toultan nou dir ki enn dimoun, mo toultan dir sa ki mo bann koleg, mo dir sa ki mo bann kamarad, ki partisip dan lorganizasion des Jeux des Îles, c'est une opportunity of a lifetime. Dakor? Mo ankor rapel bien ki an 85, kan mo ti al get bann eprev datletism, parski mo enn feru de spor, me zame mo ti panse ki mo pou gagn lokazion partisip osi intimman avek lorganizasion des Jeux des Îles de 2003. Donk, kan mo'nn poste minister de la Jeunesse et des Sports e mo'nn gagn promosion, mo'nn vinn PAS, bann la dir mwa reste. Donk, lerla mo'nn gagn lokazion partisip dan lorganizasion des Jeux intimman, malgre lefet ki mo pa ti form parti dan le comité d'organisation du COJI, me sete mwa o nivo di minister ki ti get tou la, kouma dir, lorganizasion par rapor aux Jeux. Dakor? Alor, se kelke soz de fantastik. Enn zafer ki, enn fwa ki ou'nn viv li, li res kanmem enn zafer souvenir memorab dan ki apel lorganizasion, ki apel partisipasion, ki apel lalies popiler, kouma rasanble bann dimoun otour d'enn konsep. Me sa, se kelke soz ki, kan inn demann mwa retourn o minister de la Jeunesse et des Sports an 2017, avek la responsabilite mintnan, antan ke responsab di minister pou lorganizasion des Jeux de 2019, mo'nn trouv sa enn loner, mo'nn trouv sa, kouma dir, osi enn lokazion pou ki deziem fwa mo gagn sa posibilite e partisip intimman, ankor enn fwa, dan lorganizasion des Jeux des Îles. Avek me ransegnman, an 2003, pandan les Jeux des Îles ou avan mem les Jeux des Îles, ou ti soufran. Eski ti fasil et soufran, et o four o moulin, e ti fasil sa? Non, ditou, ditou. Parski pandan laperiod Jeux des Îles, dizon, mo dir ki mwa, si mo pran li mars de 2002, e pou vinn ziska 2003, enn an avan, be li vreman, vreman enn period hektik. Mo kapav dir, ena bann zour ki mo'nn kit minister 2 er mwin 10 dimatin, mo ankor rapel sa bien. Dakor? Ena kou mo ti tousel, mo pe get lorganizasion. E le jour de l'ouverture, le lendemain, mo ankor rapel bien, mo ti konpletman lesive, mo kapav dir, e mo ti malad, mo ti lor lili. E mon ami, e pou lekel mo ena enn gran respe, Misie Michael Glover, telefonn mwa, dir mwa, "Moubarak, je croyais que tu étais solide comme un chêne, me mo'nn tann dir ki to soufran." E la, mo dir li, "Non, Michael, me mo soufran, wi, me mo dan le badminton center ki a 1 kilomet de mo lakaz, e mo pe get lekip de Moris pe zwe lafinal dam, kan mo ankor rapel bien, Martine de Souza pe zwe kont la Seychelloise, e sete enn final extraordiner ki nou finn gagne." Donk, li ti bien, bien difisil pou, kouma dir, kimil, kouma dir, sa travay de travay an mem tan, san relas, pena konze, pena nanye, mo lakaz ti pe aranze alepok la, mo aret li pandan 8 mwa, pa gagn letan get lakaz, kontigne get Jeux des Îles. Me sete enn pasion, mo bizin dir, sete enn pasion ki mo'nn viv, e mo panse ki nou'nn deliver up to the level expected par lapopilasion. Si mo ena enn anekdot ou enn anekdot ki fer ou mazinn Jeux des Îles 2003, ou ti kapav fer nou viv sa enn kou, sa anekdot la? Anfin, si mo ena pou rakonte, ena boukou mem pou rakonte, me de anekdot pou mwa mazer, se lekip de football ki finalman gagn la meday dor. Mo kapav dir zot mwa ki kan bann la desid pou appoint lantrener Patrick Parison, pou li, li kapav vinn antrener lekip nasional. E mo minis de lepok, Ravi Yerrigadoo, epi Michael Glover, vini dir mwa ki nou pe pran enn dimoun dan lanvergir nasional e internasional ki ti antrenn la Côte d'Ivoire pou vinn le responsab de lekip nasional de Moris. Me apre kelke tan ki li an plas, enn zour, mo kamarad Vinod Parsoonuh dir mwa, nou al get enn match football Auguste Vollaire. Kan mo'nn al laba, mo'nn gete, parski mo'nn zwe football dan lepase, mo konpran tigit. Mo dir li, dimoun la, li pa pe fer lepwa, parski lekip de Moris pena enn fon de jeu apre 6 mwa ki li'nn pran la responsabilite. E lerla, kan nou kontigne, kontigne, la gout ki a fe deborde lavaz, la nou dir, se kan nou gagn bate 7-0 kont Lezip. E la, mo'nn realize, tou dimoun inn realize ki si nou pa fer kelke soz, nou pou dan boukou, boukou difikilte. E se la ki mwa, mo konsey le minis ek mo konsey mo sekreter permanan, met Akbar Patel kom antrener nasional, parski mo ti'nn zwe foutbol ansam ek Akbar Patel. Finn ena pandan sa period la boukou, boukou, boukou de presion. 2 mwa avan le Jeux des Îles, nou met Akbar kom lantrener nasional, e tou dimoun panse ki nou pou gagn bate, nou pa pou gagn le Jeux des Îles. Mo kapav dir, ti ena zis de dimoun sa lepok la. Sete zis mwa avek Sada Vanamali. Sada ti ankor sekreter zeneral de la Mauritius Football Association. Nou de dimoun tousel ki ti krwar ki nou pou gagn le Jeux des Îles. E finn ena boukou, boukou de traktasion pandan la period, on va dire, avan ki Akbar et konfirme kom antrener nasional. Me mwa, mo ti'nn konvinki. Mo ankor rapel bien, mo ti'nn dir Akbar ki ena pou mwa kat dimoun ki konn foutbol a Moris. E sa trwa lezot dimoun la, zot pa ti kapav et lantrener nasional, parski zot ti'nn fini fer zot lepok, enn ladan ti fini desede. E pou mwa, la personn ki ti reste, sete Akbar Patel. Alor, mo'nn insiste opre de li, e mo panse sa zefor ki nou finn fer, e nou finn gagn, mem, nou gagn la meday dor, kelke soz dinatandi, me ki ti'nn kree enn lies popiler inkrwayab. Deziem, ki mark mwa konpletman, se la kestion de pavion de Comores. Mo ankor rapel ki le matin des Jeux des Îles, mo finn al Anjalay, mo finn get tou lezaranzman neseser, e mo ti'nn koz ek madam Vanina Liagambram, ki ti responsab protokol laba. Li'nn get, li ti responsab stad, li telefonn mwa, li dir mwa, mo'nn get tou, tou kiksoz korek. Li dir mwa, pavion osi, nou'nn verifie. Mo dir, to sir, Vanina, to'nn cheke bien pavion? Li dir mwa, wi. Mo'nn demann li la personn so nom. Mo pa pou sit personn la so nom azordi, par respe pou li. Li dir mwa, wi. Me kan mo'nn retourne 3 er de lapremidi, mwa, mo'nn vinn boner parski le zwe pe ouver ver 5 er, mo'nn retourne 3 er. A enn moman done, enn garson ki azordi form parti dan lorganizasion des Jeux des Îles, li apel Fazal Oulash, li ti ankor bien zenn, li kriye mwa. Li dir mwa, Bhai Mubarak, parski mo konn li depi zanfan, li dir mwa, bann Komor pe ale. Mo pa'nn pran kont, mwa. Vreman, mo pa'nn pran kont. Me letan, enn moman done, apre, li rekriye mwa, li dir mwa, Bhai Mubarak, mo pe dir ou Komorien pe ale. Ou pa pe ekout mwa. Lerla mo'nn realiz, mwa, sa moman la, kouma dir, lirzans de la sitiasion, kouma dir, sa sitiasion, moman kritik la. Letan mo galoupe, mo ale, mo get le sef de mision bann Komorien, mo dir li, quel est le problème? Li dir mwa, be zot pe imilie nou, zot pa finn met nou pavion. Mo dir li, non, nou mete. Li dir mwa, non, non, non. Lerla mo demann li, mo dir li koumsa, be qu'est-ce qui se passe? Li dir mwa, be pa koz ar mwa. E konsernan, mo dir li, mo demann li, mo dir li, be eski ki problem? Li dir mwa, non, non, pa koz ar mwa, nou pe kite, nou pe ale. Dakor? Sa moman la, mo bann sofer bis dir mwa, ki pou fer, patron? Mo dir, ferm bis, met lakle, pran lakle, ale. Parski mo panse bann Komorien pa pou ale. Lerla mo galoupe, mo al get Michael Glover, mo get Henri Roger, tou bann dimoun ki responsab, bann Rambrokos. Mo explik zot lasitiasion. Nou tou vini. Mo ankor rapel sa lepok la, Misie Shaukat Ali Soodun vini, vinn koze ek bann la, parski se enn pei, kouma dir, mizilman. Alor, lerla, Misie Anil Gayan, ki ti le minis zafer etranzer, li osi, li vini, li koze, Henri Roger, nou koze. Tou sort kalite zefor nou esey fer. Bann Komorien, ditou, ditou, zot pa finn aksepte pou sanz zot pozision. Me, kouma dir, nou dan enn sitiasion kritik, mo ankor rapel Michael dir mwa, Mubarak, mo leker pe bat 200 aler, Mubarak, get enn kou ki pou fer. Eski to pa kapav al koz arab avek zot? Dan badinaz osi anmemtan. Sa moman la, vremem, mo dir, sete enn moman bien, bien kritik pou le sikse de zwe. E li ti kapav vinn enn insidan diplomatik mazer si Komor, sa moman la, li retir li. Kan inn ariv ler kot le Premie Minis inn vini, Sir Anerood Jugnauth, le vis-Premie Minis inn vini, Misie Bérenger, e le Prezidan de la Repiblik inn vini, mo kriye tou dimoun, mo dir zot, rantre, rantre. Parski bizin koumans Jeux des Îles la. Me Komor pa pe rantre. Lerla, enn moman done, mo dir Harold Manso, mo dir li, Harold, vinn avek mwa. E mo ankor rapel bien sa moman la. ena le minis komorien de la Jeunesse et des Sports, ena le chef de mission limem ki mo ti koz ar li avan, avek ena le chef de délégation, zot pe diboute, le minis komorien met so lame lor enn baryer ki nou, kouma dir, separasion ki bann lapolisie mete la. Mo'nn apros zot, mo dir dimoun la, mo dir li, taler la mo ti koz avek ou. Me ou ti, kouma dir, ou'nn rabroy mwa. Mo dir li, be ou kone, mo'nn poz ou lakestion parski mo'nn zwe lor enn kote, enn zafer bien sansib. Mo'nn zwe lor so krwayans, kouma dir, kom enn mizilman. Mo dir li, ou kone, mwa enn mizilman, parey kouma ou. Mo ti poz ou enn kestion taler la. Mo'nn dir ou, ou'nn koz, kouma dir, ou'nn koz brit ek mwa. Mo'nn dir ou, me selman mwa, mo'nn pas 3 an de mo lavi, de mo karyer pou fer sa zwe la enn sikse. Mo dir li, si ou pa partisipe, mo pe koz ek minis la, mo dir li, si ou pa partisipe, be li pou enn, kouma dir, pou nou enn gran, gran, kouma dir, mankman pou ena. Mo dir li, be taler la mo ti demande, si pa ou enn mizilman, mo ti anvi demann ou, eski ou krwar ki si le profet ti la la, eski li ti pou azir mem fason ki ou pe azir la? Kan mo'nn dir li sa, mo pa kone ki finn arive. Toutswit, li drese. Li dir mwa, "Mon frère, tu mets le drapeau, on rentre." Ler li pe dir mwa sa, anmemtan, mwa, mo ti avoy Fazal Oulash, enn garson apel Gaëtan Lefort, avek enn mo bann sofer, Sam. Li'nn ale, zot inn amenn sa drapo la. Toutswit, mo'nn pran sa, mwa mo'nn al met drapo komorien. Landime, Lagazet L'Express met enn foto pou mwa pe anfil le drapo komorien. Mo ankor rapel bien sa caption ki mete, Mobarak Boodhun enfilant le drapeau comorien, l'honneur du pays oblige. Sa inn res memorab pou mwa, parski kouma nou'nn fini met drapo la, tout la delegasion komorienn inn rantre, e lerla nou'nn kapav fer defile ki ti'nn retarde par 30 minit apepre. Okenn dimoun pa kone ki'nn pase. Dakor? Zis bann, mo dir bann responsab de lorganizasion kone ki'nn pase sa moman la. E sa, pou mwa, res enn moman for, for dan lorganizasion des Jeux des Îles. Mo pa dir a kelke mwa, mo dir a kelke zour du Jeux des Îles 2019, ki feeling ou pe gagne aktielman? Mo kone ou fer enn preparasion extraordiner set ane si, me ki feeling ou pe gagne? Lapresion mont. Lapresion mont, nou santi de zour an zour lapresion. Bon, nou, mo panse nou pou dan letan, dakor? Nou finn met enn deadline ki tou kiksoz ki nou bizin fer, le 4 juillet au plus tard, li bizin inn termine. Tou procurement, tou lorganizasion. Nou pou ena bann ti, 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 ti zafer, bann ti dernie reglaz, me nou tou ansam, le minis, mwamem, e Jean-Pierre Sauzier, Sada Vadamani, le komiser zeneral, e tou le biro du COJI, nou deadline, se le 4 juillet. Pourquoi? Parski le 4 juillet, nou pe al pran laflam des Jeux depi La Réunion, nou pe amenn li. Apartir de sa moman la, nou pou an plin dan les Jeux, parski pou ena le defile a Rodrig, nou pou ena laflam des Jeux a Maurice, e lerla pa pou gagn letan, tou dimoun pou lor sime. Me mo kapav dir ki set ane si, dan les Jeux de 2019, mo ti touzour dir ki nou pou ofer lapopilasion morisienn enn ze memorab e les sept îles de l'océan Indien. E sa, mo preske sir e sertin ki li pou koumsa. Ladiferans ki nou ena ant 2003, an 2003, nou ti ena bann dimoun ageri. Nou ti ena bann dimoun du COJI, se ti bann dimoun du sekter prive ki ti la pran desizion. Me tout lorganizasion, se ti Michael, mwa e feu le regrete Yves Fanchette, pou ki mo bizin dir enn gran, gran mersi pou seki boukou ki mo'nn aprann avek li, Mirna Lapierre e tout lekip, dakor? Nou ti bann dimoun ageri. Me selman sa lepok la, li diferan ki azordi. Nou pa ti ena bann social media, nou pa ti ena bann radio prive sa kantite la, nou pa ti ena boukou kiksoz, lanvironnman mem inn sanze. Aujourd'hui, la préparation des Jeux des Îles a été une préparation beaucoup plus grandiose, beaucoup plus professionnelle. Lafwa dernier, nou ti ena la konstriksion des Jeux, Village des Jeux. Cette fois-ci, nou ena la rénovation des infrastructures, nou ena la construction du stade de complexe de Côte d'Or. Donk, mo kapav dir, mwa, personelman, mo serin par rapor a lorganizasion. Me sertennman, a mezir ke le jour J apros, lapresion mont. Mo dernie kestion, li pa si sinp. Yer, Premier League finn fini, nou kone kisannla finn sanpion. Natirelman, Morisien, li frian di football. E li atann so lekip, omwin dan Jeux des Îles, et le champion, medaye dor. Ki ou expectation ou? Get sa, kouma dir, mo pe reviv enn sitiasion inpe parey kouma 2003. Dakor? 2003, mo finn fer boukou zefor pou ki nou kapav gagn meday dor. Nou'nn al get bann lantrener, nou finn met la striktir neseser an plas, nou'nn al pran bann zwer, bann expatriye. Set fwa si, avek, nou ena mem sitiasion, mo dir, sitiasion petet enpe pir. Me selman, ankor enn fwa, mwa, mo touzour ena konfians, mo touzour ena enn profonn konviksion ke le sans du patriotisme de bann Morisien, li enn zafer extraordiner. Alor, an diskision avek la MFA, an akor avek la MFA, nou finn met Agbor Patel ankor enn fwa. Dakor? Malgre ki boukou fwa linn refize. Me mo fer apel a se sans du patriotisme. Kan mo'nn koz ek Agbor, linn dir mwa, mintnan, li ena enn lekip. Dakor? Me bizin travay. Lekip la pe travay, me mo panse avek le soutien de tout la popilasion, mo tre, tre konfian, malgre ki nou bann adverser, bann adverser redoutab, mo bizin dir, ke se swa les Comores, ke se swa Madagascar, Seychelles ek La Réunion, mo panse zot bann adverser extrememan bien prepare. Me mo ena konfians k'avek sa 12em om ki nou dir, nou bann supporters, mo ena tre konfians ki Moris pou ariv an final e mo konvinki ki nou pou gagn lameday dor. Sa se mo konviksion personel, sa. Dakor? Ce sera la cerise sur le gâteau, parski nou but set fwa si, se gagn les Jeux des Îles.